Усалданнар быйыл үхүс төгүлүн көңүл тустууга улус чемпионатын ыттылар. Сылата күрәхтәһи тыңаһына күйһүрен ярен быйыл хүшчәкә киһиккытты тохулур. Күрәхтәһи Николай Тарский биригер онна Россия чемпионатыгар белемнер сүймәрдер кирсилер быһытнан ытылынна. Сихили кадәр сюжетка көрүн. Үхүс төгүлүн ыттылар көңүл тустууга улус чемпионата быйыл эми кабыр капсыгылары олохторун солунан талбыт спортсменнары, итене сәңәрәчиләре, үлүһүячиләре бир төһүлгә амыста. Сыллата бу күрәхтәһи тыңаһына күйрән кыттачы даксаны элби турар. Аны быйыл 15 нәһле командада кыттыбыта тохулур. Сылбыт сорокот манна сборная таламыт келер богунья 12 күннәргә 13 күннәргә намга ытыллыкта Николай Николаевич Тарский биригер команданы сүмәрдәхтәх бит бу күрәхтәһиттән. Онна Халгыттан ана хайын билерге кудук Россия чемпионаты булыкта. Онна ме олаттар бу белемнән җаллар Ариан Тютүрен, Евгений Алексеев. Оларга әрәбетеме олахан. Уркуслардагар быйыл нәһлектер олус сәләһеннәхте келбиттер. Соту нәһлеген командада кыйга хотугар әлләх Самуэль Бах спортсмени төмпүт. Улус чемпионатыгар ше составтан келбит булырыңта. Онаксыбыт яһана ай үстүки бар. Антонна быйыл Ишегер олараутен әрнәмин. Биддилен онна командадан бастырыхын кирсилерге спортсменнер тоғыз яһаңа көн көрістілер. Командадан түмекке бараған нәһлеге бастырысы тесті. 2 сөйіс меселерге мүрім оннан соотты нәһлектері тегістілер. Ольга Шепелева, Иван Хлопков, Петр Аргунов, Саха телевидениета, Усалдан.